bangsa buruang, wahai bangsa binatang buas, wahai ikan nan baranang dalam aia, wahai para malaikat nan di langik dan di bumi, bahwasonyo ambo nan kato Allah labiah kuasa, bahwa sasungguahnyo manyusukan Muhammad itu lah ambo tentukan urangnyo, lah tardahulu dalam ilmu aku dalam azal, yang ka manyusukan Muhammad tu lah ambo kontrak urangnyo, yaitunyo seorang wanita dari negeri Said yang bernama Halimatus Sa'diyah. Halimah ko lah dikontrak Allah untuak ka manyusukan Nabi Muhammad. Caronyo, Mak. Nabi Muhammad lahianyo di nagari Makkah, samantaro Halimahnyo, kampuangnyo di negeri Said. Halimatus Sa'diyah ko kampuangnyo di negeri Said. Apa caronyo di Allah, Mak, Mak, supayo bisa Halimah ko manyusukan Nabi Muhammad? Kitab Sarafal Anam, kebiasaan urang Makkah ko saisuak, Mak, kalau ado bayi, ado anak, itu ndak induaknyo nan manyusuan tu. Babawo ka dakek Ka'bah, basusunlah bayi-bayi ko, amak-amak jo apak-apak. Beko badatanglah urang dari kampuang-kampuang tetangga, seperti negeri Said, Taif, sagalo macam lah daerah itu. Inyo datang ka nagari Makkah, Mak, pai maambiak upah manyusukan anak. Takatulah tradisi kebiasaan adat urang Makkah ko, anaknyo diupahan ka urang untuak ka manyusuan. Said, di zaman itu, Pak, Bu, negeri Said ko ditimpa kemarau panjang. Lah batahun lamonyo ujan ndak turun ka permukaan bumi, sahinggonyo bumi lah tandus. Banda lah kariang, sumua indak baraia, rumpuik lah abih mati. Sagalo taranak, amak-amak jo apak-apak lah kuruih-kuruih, sahinggonyo perekonomian urang di negeri Said alah merosot, amak-amak jo apak-apak. Mupakaiklah urang, amak-amak, 40 pasang keluarga. Bara? 40 pasang keluarga. Barati 80 sadonyo. Mupakaiknyo, amak-amak jo apak-apak, nan 40 pasang ko, dek karano awak lah malarat, dek karano awak lah taraso susah iduik, dek karano ujan ndak turun-turun. Kok baitu, bah? Kato urang nan 40 pasang ko. Jadi, amak-amak jo apak-apak, nan 40 pasang ko nyo mupakaik. Ndeh lah marasai bana kito dek paneh badangkang ko mah. Ekonomi awak lah payah, jaguang ndak mandapek, padi lah banyak nan gagal. Kalau kito batahan model ko, mungkin kito mati. Danga dek awak di Makkah, urang ko anaknyo diupahannyo manyusu. Ko barangkek awak ka Makkah baa kiro-kiro. Awak bawa suami awak masiang-masiang, paiyo ka Makkah, beko awak susukanlah anak-anak di nagari Makkah tu, dapek pitih awak. Lah dapek pitih, kito pulang ka kampuang awak lai. Tamasuaklah Halimah ko sorang. Nan Halimah ko, amak-amak jo apak-apak, dalam 40 urang ko, 40 pasang ko, Halimah ko nan paliang mularaik iduiknyo. Inyo kuruih masiak, badannyo panyakik gata-gata. Ko Halimah ko. Nan susunyo, amak-amak jo apak-apak, sabalah lo nan barahianyo. Nan sabalah kida yang baisi, sabalah suok ko anaknyo kan Damrah namonyo. Manyusu jo susu nan sabalah kida. Karano nan suok susu Halimah ko ndak pernah baraia doh, Mak. Kempes inyo. Jadi baalah. Iko lo nasib Halimah ko. Awak pai maambiak upah manyusukan anak, susu sabalah lo nan ka dipanggaan. Tambahlah awak panyakik gata-gata. Namonyo awak lah mularaik iduik, amak-amak jo apak-apak. Baiyo jo laki, baadang. Pai lo bali nak baa ko. Ambo kuruih, panyakik gata-gata. Pai je lah, nan jaleh barangkek awak, kalau nak rasaki kan dapek do awak tu nyo. Alahnyo mularaik takatu, Mak, kudo Halimah ko tengkak lo. Di sagalo kurang Halimah ko, Mak. Awak bapanyakik, kudo tengkak lo. Kuruih malengkeang, ibaraik pai ka sawah ko, Mak, awak ka mamangkuik tangan cingkok lo sabalah. Alah. Halimah nasibnyo lah, Mak. Akhirnyo baa Halimah ko, Mak, dek karano kudo tengkak, tinggalah dek urang nan 39 pasang. Tu dia lah, urang nan tengkak kudo lambek. Baa lai. Urang labiah dulu 39 pasang, Mak, awaknyo bahwasonyo sabanta lai akan tibo seorang wanita dari negeri Said, namonyo Halimatun Sa'diyah, inyo nan ka manyusukan Muhammad. Antah suaro tu yang malasi di talingo Abdul Muttalib, eranlah Abdul Muttalib ko. Suaro alah Halimah ko jo suaminyo. A nan kato Halimah, "Oh, Pak, ambo Halimatun Sa'diyah dari negeri Said. Lai ado juo anak ketek nan ka ambo susuan lai." Takana dek Abdul Muttalib, iko mah suaro tadi, weh. Nan sadang awak mamanuang tadi, iko bisikan suaro ka talingo. Tamanuanglah Abdul Muttalib. Akhirnyo jawabanyo, "Lai ado anak ketek tingga ciek nyo lai. Namonyo Muhammad. Cuma kalau angkau ka manyusukannyo Halimah, ndak ado upahnyo doh." Ndak lo baupah doh, Mak, bayanglah doh. Awak pai maupah manyusukan anak, Mak, maambiak upah ka balanjo, Mak. Ado anak tingga ciek. Nan kato urang, Mak, Mak, ya, Pak, Pak. Nan kato Abdul Muttalib, "Oh, ndak ado ka baupah doh." "Baa mangko ndak ado upahnyo, Pak?" "Iyo, Muhammad ko anak yatim. Ayahnyo lah mati. Induaknyo mularaik. Jadi induaknyo manompang di kayu pahan." Ibolah Halimatun Sa'diyah ko mandanga Muhammad ko ndak ado baayah. Ndak baitu doh, Pak. Kini bialah ambo susuan jo lah Muhammad tu ibo ambo. Kok indak ado upah nantilah. Nan jaleh ambo susuan jo lah Muhammad ko. Ayo tu ah, di sinan ah. Jadi Nabi Muhammad ko amak-amak jo apak-apak, inyo babuai-buai. Kalekek Ka'bah, babuai-buai sorang. Jadi nan buaian Nabi Muhammad ko, Mak, ndak pernah baranti doh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal anam bi sahibil maqamil a'la wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarafa wa fadla wa syarrafa bil aba'a wal jududa wal mala'al wujud bi judihi adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alama wala siqala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang dihormati, yaitunyo pengurus surau Tapi Batang Aia, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, mamak-mamak, kemudian ibu-ibu bundo kanduang, para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah zikir yang hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kito dapek melaksanakan ibadah rutin, yaitunyo zikir sebagai ladang ibadah yang akan kita pergunakan nanti di kampuang akhirat pahalonyo. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pado diri kito malam kini. Kito simpulkan sajo puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam, tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan sajo dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pado malam kini, pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo indak baranjak daripado kisah Nabi Muhammad. Karano Nabi Muhammad di bulan nan ampek bulan ko, seringkali yaitunyo peringatan Maulid di mana-mana. Yo ndak? Yo. Ha, Maulid namonyo lai, mamak jo apak-apak, kalau lah lewat daripado tanggal 12 Rabiul Awal. Jadi, nan Maulid tu sabananyo, sakali dalam satahunnyo, yaitunyo pas tanggal 12 Rabiul Awal. Ha, kalau lah di lua itu tu Maulid awak namonyo lai. Jadi, pado malam kini awak tetap Maulid, yaitunyo mamaco-maco kisah-kisah Nabi, sajaknyo dalam kandungan ibunyo, sampainyo lahia ka ateh dunia. Iyo, Mak? Iyo. Sia yang manyusukannyo, dan katikonyo lahia, baa lo keadaan alam ko. Ambo baco dalam kitab Syaraful Anam. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma wulida Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'alal wahsyu wat tairu ridha, wa sa'alal malaikatu tarbiya. Wa qala Allahu ta'ala, "Ana qadirun an urabbiya bi ghairi rida'in wala sababin, walakin sabaqat kalimati wa tammat hikmati wa katabtu ala nafsi fi azali." Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ah, tu bahaso awaknyo, Mak. Ah, bahaso awak tu. Yaitunyo lamo takalo lahia Nabi Muhammad ka ateh dunia. Yaitunyo di ari Akaik, patang Akaik, subuah ari Sanayan, Nabi Muhammad ko lahia ka ateh dunia. Sia yang manghadapi katiko Nabi Muhammad tu lahia? Tunangannyo baduo, bidodari barampek, malaikat lo barampek urang. Ko yang manyaksikan Nabi Muhammad lahia. Tunangannyo baduo, Siti Maryam ciek, Asiah ciek. Jadi Siti Maryam ko induak dari Nabi Isa. Maningganyo di puncak gunuang Libanon dalam keadaan sujud. Nan Siti Asiah matinyo diampok dek Firaun jo batu gadang. Jadi, kalau wanita yang tercantik di ateh dunia, yang tidak mempunyai suami adalah Siti Maryam, tapi nyo baranak. Siti Asiah punyo laki, tapi raso tak balaki. Ah, dek sabanyo amak-amak jo apak-apak, mangko ditunangkanlah inyo jo Nabi Muhammad. Wakatu Nabi Muhammad ka lahia, tunangan Nabi Muhammad ko langsung dihadirkan, yaitunyo hari Sanayan subuah-subuah tu. Kemudian bidodari sebagai bidannyo. Ah, bagi urang dukun baranak. Ah, bidan baranak mah. Ah, bidodari barampek. Kemudian malaikat Jibril, Mikail, Israfil, dan Izrail. Ah, disaksikanlah yaitunyo Nabi Muhammad ko lahia. Setelah mulai Nabi Muhammad ko lahia, mamak, langsung disambuik dek malaikat Jibril, Dibaok tabang junjuang kito ko ka ateh udaro. Tibo di awang-awang mah, saluruah bangsa buruang bertasbih kapado Allah. Sudah tu dibaok lo ka dalam lautan ibu apak, sagalo ikan dalam aia bertasbih kapado Allah. Dibaok tabang ka hutan balantarang, sagalo binatang buas inyo bertasbih kapado Allah. Dibaok tabang ka padang pasir, ka gurun-gurun pasir, pasir dan kerikil mamak, nyo bertasbih kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atu mangkonyo dalam, kalau bagian Batipuah ateh Batipuah bawah, kalau urang mauluik, ka ganti rawi dinyo apo? Basair mah. Apo buninyo? Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan, 14 samalam lahia. Nabi kito tanang lah dawai jo karateh. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan, sadang panuah samalam lahia. Nabi kito bunyi tasabih bagai gurun. Bulek mukonyo Nabi kito umpamo bulan, sadang tarang samalam lahia. Nabi kito tanang lah riak jo galombang. Kalau di Batipuah ateh Batipuah bawah mah, tu ka ganti rawi namonyo. Ha, kalau di rawi tu mah, alhamdulillahillazi sarafal anam qauluhu ta'ala. Ha, kalau bagian Batipuah ateh Batipuah bawah, ka ganti rawi bakatubi namonyo. Ha, bakatubi namonyo, Mak. Ado. Yaitunyo takatu bana lah Nabi Muhammad ko katikonyo lahia. Alah yang terjadi, Mamak, katiko Nabi Muhammad tu lahia? Wa khamidat naru Farisa. Dan telah padam api di negeri Paris. Bara lamonyo api ko nyalo disambah dek urang Yahudi sabagai Tuhannyo? 300 tahun ndak pernah pudua doh, Mak. Katiko Nabi Muhammad lahia, padamlah api garang tu, Mak. Takajuik pastor, baa mangko padam Tuhan awak? Ah, sia nan maambuih api tu garang, Mak. 300 tahun, bayangkan tu. 300 tahun lamonyo ndak pernah padam-padam api tu lah. Bara lah kahebatnyo urang maambuih api, Mak. Ah, katiko Nabi Muhammad lahia, padam ilang takama api tu pai. Api di negeri Paris. Wa khamidat naru Farisa, dan telah padam api di negeri Paris, 300 tahun lamonyo ndak pernah mati. Alai, sagalo patuang berhala dari batu, dari kayu, dari sagala macam, katiko Nabi Muhammad lahia, Mak, kapiang-kapiang kasadonyo. Ako luar biasanyo Nabi Muhammad awak ko, Pak, Bu. Ah, mangkonyo wajar awak peringati maulidnyo satiok tahun, di rumah-rumah, di masjid dan di musala dan di pasantren. Ah, tu, takako bana lah katiko Nabi Muhammad lahia ko, Mak. Yo ndak? Yo. Tu alai, Mak. Kemudian, wakatu Nabi Muhammad lahia, ibu bapak-bapak, sagalo bangsa buruang nyo mintak kapado Allah. Ya Allah, ya Tuhan, Nabi Muhammad lah lahia ka ateh dunia. Kami lah manyusukan Nabi Muhammad tu baa. Awak buruang. Ah, buruang nyo, Mamak. Nyo ndak pengen lo manyusukan Nabi Muhammad. Ikan baranang dalam aia, dalam lautan, dalam danau, nyo mamintak lo kapado Allah, "Ya Allah, kami lah manyusukan Nabi Muhammad tu baa." Bayangkan, Mamak. Dan sagalo binatang buas, harimau, gajah, bauak, simpai, siamang, sagalo macam lah binatang buas di dalam hutan balantara. Katiko Nabi Muhammad lahia, ibu-ibu bapak, inyo mintak lo kapado Allah, "Kami lah manyusukan Nabi Muhammad tu baa, ya Allah." Wa sa'alal malaikatu tarbiyah, dan sagalo malaikat nan tingga di langik, nan tingga di parmukaan bumi, nyo mintak lo kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, Nabi Muhammad lah lahia ka ateh dunia, ya Allah, kami lah mandidik dan mangasuahnyo baa." Di malaikat, Mak, pengen mangasuah, mandidik junjuangan kito. Sagalo parmohonan, sagalo parmintaan makhluk katiko itu Dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, nan kato Allah manjawab, "Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Allahu Ta'ala, ana qadirun an urabbiya bi ghairi rida'in wala sababin, walakin sabaqat kalimati wa tammat hikmati wa katamtu ala nafsi fi azali." Oh, wahai bangsa buruang, wahai bangsa binatang buas, wahai ikan nan baranang dalam aia, wahai para malaikat nan di langik dan di bumi, bahwasonyo ambo nan kato Allah labiah kuasa, bahwa sasungguahnyo manyusukan Muhammad itu lah ambo tentukan gurangnyo, lah tardahulu dalam ilmu aku dalam azal, yang ka manyusukan Muhammad tu lah ambo kontrak urangnyo, yaitunyo seorang wanita dari negeri Said yang bernama Halimatun Sa'diyah. Ruponyo mah Halimah ko lah dikontrak Allah untuak ka manyusukan Nabi Muhammad. Apa caronyo, Mak? Nabi Muhammad lahianyo di nagari Makkah, samantaro Halimahnyo, kampuangnyo di negeri Said. Halimatun Sa'diyah ko kampuangnyo di negeri Said. Apa caronyo di Allah, Mak, supayo bisa Halimah ko manyusukan Nabi Muhammad? Bacanya dalam kitab Sarafal Anam, kebiasaan urang Makkah ko saisuak, Mak, kalau ado bayi, ado anak, itu ndak induaknyo nan manyusuan tu. Babawo ka dakek Ka'bah, basusunlah bayi-bayi ko, amak-amak jo apak-apak. Beko badatanglah urang dari kampuang-kampuang tetangga, seperti negeri Said, Taif, sagalo macam lah daerah itu. Inyo datang ka nagari Makkah, Mak, pai maambiak upah manyusukan anak. Ah, takatulah tradisi kabiasaan adat urang Makkah ko, anaknyo diupahan ka urang untuak ka manyusuan. Jadi di negeri Said, di zaman itu, Pak, Bu, negeri Said ko ditimpa kemarau panjang. Lah batahun lamonyo ujan ndak turun ka parmukaan bumi, sahinggonyo bumi lah tandus. Banda lah kariang, sumua indak baraia, rumpuik lah abih mati. Sagalo taranak, amak-amak jo apak-apak lah kuruih-kuruih, sahinggonyo perekonomian urang di negeri Said alah merosot, amak-amak jo apak-apak. Sahinggonyo ekonomi urang ko iyo lah bana lah caia, karano ujan ndak turun-turun. Akia baa lai, mupakaiklah urang, amak-amak, 40 pasang keluarga. Bara, Mak? 40 pasang keluarga. Barati 80 sadonyo. Ah, mupakaiknyo, amak-amak jo apak-apak, nan 40 pasang ko, dek karano awak lah malarat, dek karano awak lah taraso susah iduik, dek karano ujan ndak turun-turun. Kok baitu, ba? Kato urang nan 40 pasang ko. Ba, mutayo mak di balakang tu, ba. Jadi, amak-amak jo apak-apak, nan 40 pasang ko nyo mupakaik. Ndeh lah marasai bana kito dek paneh badangkang ko mah. Ekonomi awak lah payah, jaguang ndak manapek, padi lah banyak nan gagal. Kalau kito batahan model ko, mungkin kito mati kalaparan. Tadanga-danga dek awak di Makkah, urang ko anaknyo diupahnyo manyusu. Ko barangkek awak ka Makkah baa kiro-kiro. Ah, awak bawa suami awak masiang-masiang, paiyo ka Makkah, beko awak susukanlah anak-anak di nagari Makkah tu, dapek pitih awak. Lah dapek pitih, kito pulang ka kampuang awak lai. Tamasuaklah Halimah ko sorang. Nan Halimah ko, amak-amak jo apak-apak, dalam 40 urang ko, 40 pasang ko, Halimah ko nan paliang mularaik iduiknyo. Inyo kuruih masiak, badannyo panyakik gata-gata. Ko Halimah ko. Nan susunyo, amak-amak jo apak-apak, sabalah lo nan barahianyo. Nan sabalah kida yang baisi, sabalah suok ko ampo. Amak. Mano kida lai? Jadi, nan Halimah ko anaknyo kan Damrah namonyo. Manyusu jo susu nan sabalah kida. Karano nan suok 95 ko ndak pernah baraia, Pak. Kempes inyo. Ah, jadi baalah. Iko lo nasib Alimah ko. Awak pai maambiak upah manyusukan anak, susu sabalah lo nan ka dipanggaan. Tambahlah awak panyakik gata-gata. Ah, namonyo awak lah mulai iduik mamak jo apak-apak. Ah, baiyo jo laki, baadang. Pai lo abak Ali nan baa ko. Ambo kuruih, panyakik gata-gata. Ah, pai je lah. Nan jaleh barangkek awak, kalau nan ka rasaki kan dapek tu dek awak tu nyo. Alah nyo mularaik takah tu, mak, kudo Alimah ko tengkak tu. Di sagalo kurang Alimah ko, mak. Awak bapanyakik, kudo tengkak lo. Angkuruih malengkeang, ibaraik pai ka sawah ko, mak, awak ka mamangkuik tangan cingkok lo sabalah. Alah. Alimah nasibnyo lah, mak. Akhirnyo baa lai, mulai barangkek lah urang ko, mak, 80 urang, suami istri 40 pasang. Taruhlah mamak, oh, Nagari Said di Nagari Guguak tu. Oh, nan Nagari Makkah, oh, si cincin. Ah, itulah ibaraiknyo, oh. Ibaraiknyo. Yo, ibaraiknyo takah itulah, nyo jauah, mak. Said jo Makkah tu jauah, mak. Cuman kito buek contoh, Guguak ko adalah Nagari Said, nan cincin adalah Nagari Makkah. Barangkeklah urang dari Guguak ko 40 pasang. Sahinggonyo nan Alimah ko, mak, dek karano kudo tengkak, tinggalah dek urang nan 39 pasang. Tu buliah awak nan tengkak kudo lambek, baa lai. Urang labiah dulu 39 pasang, mak, awaknyo taicia di balakang. Bara katingganyo Alimah ko di urang nan 39 pasang ko, ah. Ah, nan 39 pasang ko, mak, lah tibo di si cincin. Ah, nan Alimah baru tibo di anu baru. Di jambatan Penyaram. Kelok Penyaram. Ah, kan saparuah katinggalan lo, mak. Ah, sahinggonyo nan 39 ko tibo di Nagari Makkah tu, mak, lah bakaja-kaja manyusukan anak. Alhamdulillah, lah banyak nan makan anak, lah banyak dapek pitih, mak. Dek karano pitih lah banyak dapek, tantu pulang lai. Nan Alimah, mamak jo apak-apak, maetek-etek jo lai. Alah tibo Halimatus Sa'diyah ko di suaminyo di, anu, alun lai, tibo di Simpang Tarok lah. Simpang Tarok, Simpang Tarok. Ah, Simpang Lubuk Buntak. Ah, urang ka pulang lai. Basuo jo Alimah. Ah, nan kato urang nan 39 pasang, "Oh, Alimah, ndak usahlah pai ka Makkah lai." Baa mantun? Dek kami tadi nan ado anak ketek lai, ndak ado bayi nan ka disusuan doh lai. Nan kini daripado mambuang langkah, Alimah, kudo ko tengkak, rancak baliak-baliak. Payah-payah ajo beko. Nan mamaik tu neh susunyo. Tapi nyo lah tibo di cincin tadi. Iyo. Nah, tu nak manyimak, ah. Ya, kalau nak manyimak, tantu ilmu dia lah. Ah, jadi mama jo papa, ah, kiro baa lai Alimah ko lah, iyo lah, lah ragu lo, payo godai. Baa dah. Tahu iyo awak tu ka pulang lai. Oh, digaunyo nan ago nak manyusun anak, jan pai mangawan aja. Atau itu baa dah. Ni awak pai ka Makkah, manyusukan anak, ado tak ado anak beko nan jadi kito ka Makkah tu. Jaleh sampai ni awak tibo di Makkah tu. Ado beko pulang awak lai. Jadi malah. Ah, jadi mak nan kato Alimah dah bitu lo, apak-apak, kakak-kakak, babaliak jo lah, taruih lah pulang, nan kami jo ka taruih jo nyo, nan kok ndak dapek anak tu ka baa lai, mambuang langkah lah kami. Ah, lah tibo Alimah ko, amak-amak jo apak-apak, di sekitar masjid ampia tibo di Pasar Cincin. Ka ado musajik ka dakek Pertamina dulu mah. Kini kan Bank BRI sinan lai. Ah, satantang Pertamina si dulu tu mah. Abdul Muttalib gaek dek Nabi Muhammad. Sadang bamanuang-manuang di janjang dakek Ka'bah. Malasau lah di talingonyo suaro. Ah, suaro yang mangatokan bahwasonyo sabanta lai akan tibo seorang wanita dari negeri Said, namonyo Halimatun Sa'diyah, inyo nan ka manyusukan Muhammad. Antah suaro tu yang malasi di talingo Abdul Muttalib, eranlah Abdul Muttalib ko. Suaro alun lah ko, ya. Ndak lamo, Mak, dari musajik tu ka cincin kan dakek katonyo, ah. Ah, lah tibo nak, alah Halimah ko jo suaminyo. Ah, nan kato Halimah, "Oh, Pak, ambo Halimatun Sa'diyah dari negeri Said. Lai ado juo anak ketek nan ka ambo susuan lai." Tarangah, takana dek Abdul Muttalib, iko mah suaro tadi, weh. Nan sadang awak mamanuang tadi, iko bisikan suaro ka talingo. Tamanuanglah Abdul Muttalib. Akhir jawabnyo, "Oh, Halimah, lai ado anak ketek tingga ciek nyo lai. Namonyo Muhammad. Cuma kalau angkau ka manyusukannyo Halimah, ndak ado upahnyo doh." Ndak lo baupah doh, Mak, bayanglah doh. Awak pai maupah manyusukan anak, Mak, maambiak upah ka balanjo, Mak. Ado anak tingga ciek, nan kato urang ndak lo ka baupah. Ha? Ah, Nabi Muhammad tu padia, Mak. Indak sumbarang urang ni. Ah. Dangan dia, Mak, dietek beko carito, eh. Manga lai, sadang kalau diambiak dari Mak mereka, Mak, beko carito, eh. Ah. Nah, jadi mamak jo apak-apak, nan kato Abdul Muttalib, oh, ndak ado ka baupah doh. Baa mangko ndak ado upahnyo, Pak? Iyo, Muhammad ko anak yatim. Ayahnyo lah mati. Induaknyo mularaik. Jadi, induaknyo manompang iduik jo ambo. Ah, baa pitih nan ka diupahan. Ibolah Halimatun Sa'diyah ko mandanga Muhammad ko ndak ado baayah. Ndak baitu doh, Pak. Kini bialah ambo susuan jo lah Muhammad tu ibo ambo. Kok indak ado upah nantilah, nan jaleh ambo susuan jo lah Muhammad ko. Ayo tu, ah, di sinan, ah. Jadi Nabi Muhammad ko, mamak jo apak-apak, inyo babuai-buai. Kalekek Ka'bah, babuai-buai sorang. Jadi nan buai Nabi Muhammad ko, Mak, ndak pernah baranti doh. Ado urang tukang buai, buaiannyo jalan tari barayun, Mak. Ruponyo malaikat baganti-ganti maayun-ayunan. Ah, di Halimah ko, Mak, lah disuruah dek Abdul Muttalib pai manyusukan Nabi Muhammad. Mendekatlah Halimah ko, Mak. Didekatilah junjuangan kito. Makin dakek dah Halimah ko, Mak, buaian makin tanang. Makin dakek buaian makin tanang. Lah dakek mamak jo apak-apak, nan buaian lansuang tahanti sakali. Dicigok dek Halimah mamak Nabi Muhammad ko, lansuang Nabi Muhammad ko tersenyum, galaknyo mamandang Halimatun Sa'diyah. Nan Halimatun Sa'diyah ko, katiko Nabi Muhammad tersenyum, mancaliak bola matonyo, tasirok darahnyo, Mak, di rancaknyo anak lai. Di Muhammad, rancak lai manusia. Ah, ndak takana upah doh, Mak. Lansuang diambiak Nabi Muhammad nan sadang lamak, nan sadang dibuai ko, ah. Lansuang diadoan di Halimah ko ka susunyo nan sabalah kida. Nan balayia, nah. Ka kida lo nyo, eh. Ayo, Halimah tu tantu lo inyo susu nan ndak balayia, nan balayia, mah. Tantu diadoannyo ka susu kida, eh. Ruponyo Nabi Muhammad ko nyo geliang kapalo. Namo Nabi Muhammad tu, mah? Sudah mamai. Digeliang kapalo. Sampai tigo kali dielo kapalo Nabi Muhammad ko di Halimah untuak manyucuik ka susunyo nan sabalah kida, tetap Nabi Muhammad ko ndak amuah doh. Paniang lo Halimatun Sa'diyah magagai. Ah, payo ka uda lai. Baa jo? Ba Halimah, ndak amuah Muhammad ko manyusu doh, ha. Lah tigo kali ambo onyoan muncuang nak di manyusu lah. Ko nak carito nyanyi, ko dah galak, dah ko. Ko mah carito Nabi, Mak. Jan salah tarimo lo, Mak. Ko Nabi, ko angku imam mah carito nyanyi baa lo ko. Bukan banyanyi, takah tu kisah nyatanyo. Ah, dek karano payuang ka suami, ah, kini Halimah ko ndak amuah Muhammad tu manyusu jo susu sabalah kida, ah, pindah lah ka suok lai. Baa lo lah uda ko. Sedangkan susu ambo nan sabalah kida ko lai baraia, ndak namuahnyo manyusu, kok kunun nan sabalah suok. Salaruik salamo nangko susu ambo sabalah suok ko ndak pernah baraia doh. Wah, udah. Aduh, ajo lah, tu muah. Ayo. Ado patuah ka laki, mamak-mamak jo apak-apak, diputa kapalo Nabi Muhammad ko di Halimah. Ha. Dipindah kamari, sap. Lansuang Nabi Muhammad ko manyusu sakali. Spontan, mamak jo apak-apak, susu Halimatun Sa'diyah ko yang salamo ko ndak pernah baraia, katiko Nabi Muhammad ka manyusu mak, lansuang baraia sakali. Ah, tamanuang Halimah. Tamanuang, eh? Amuahnyo dah, tu lah kau. Yang kecian tadi. Iyo dah, aneh lo Muhammad ko dah. Kiramaik anak ko mah. Baraia susu ambo sakali ah. Wayoi. Aleh mamak jo apak-apak, nan Halimah ko salamo ko panyakik gata-gata. Ndak kama-kama doh mak, lah kama nyo pai baubek badannyo. Lah sudah Nabi Muhammad manyusu mak, ilang panyakik gata-gata. Sahinggonyo panyakik kadasuinyo ko mak ilang, licin. Tamanuang lo Halimah ni dah. Muhammad ko ndak sumbarang urang doh. Panyakik ambo salamo ko gata-gata ilangnyo sudah manyusu. Salamo ko ndak baraia-baraia dinyo dah. Wah, iyo santiang Muhammad ko mah. Ah, hikmahnyo, Mamak. Partamo, Nabi Muhammad ko nyo ndak amuah manyusu, yaitunyo nan sabalah kida. Karano Nabi Muhammad ko tahu, nan kida ko punyo si Damrah. Ndak amuah nyo manyusu, yaitunyo siso-siso urang tu. Ha, tu kalabiahannyo nyo, ketek baru mak, lah jaleh inyo nan milik inyo atau ndak milik inyo. Ha, kamudian baa lai, Nabi Muhammad tu indak akan maambiak manfaat kalau inyo alun ado mambarikan keuntungan. A untuangnyo, baraia anak susu sabalah suok, kamudian ilang panyakik gata-gata. Dek karano inyo mah. Jadi, baa, Nabi Muhammad ko makan dan minum adalah titiak paluahnyo nan sabananyo, mamak jo apak-apak. Kiro lai, Halimah ibu, minta izinlah ka Abdul Muttalib, "Pak, kok bitu, Pak? Ibo ambo di Muhammad ko, padonyo nak manyusu di siko, ko ambo angkuik ka kampuang ambo, Pak. Bialah ambo susuan, Pak, di kampuang ambo. Lah sudah maso manyusu nanti ambo antaan kamari baliak." Abdul Muttalib, "Nak baa tu Halimah, baolah." Ah, naiaklah ibu apak Halimah ko ka kudonyo. Kudonyo nan salamo ko tengkak, dek Nabi Muhammad nan naiak ka tengkak lo kudo ko mah. Lansuang lo ilang panyakik tengkak, kapuak lo sakali mah. Sahinggonyo mak labiah capek lo jalannyo. Mulai barangkek, tak, tu, tak, tu, tak, tu, tak, tu, tak. Sahinggonyo nan 39 pasang ko urang mak dipotong tagak di Halimah. Sahinggo mak, baru mak, lah tibo urang nan 39 pasang ko di IRS. Saketek lah kami ado tu kan, saketek mari dia. Ha, surang tadayuak urang nan 39 pasang ko mangabuik kudo Halimah tu kan. Tusya! Tamanuang urang banyak. Woi, ndak kudo Halimah tu? Iyo. Baa kok bisa kancang kudo, antahlah dek kalian. Manyalangkah pai, manengkak-nengkak ka pulang, baa kok kancang kudo e. Mambali kudo baru nyo dah. Antahlah. Ndak ado maengok ti alah jo Halimah balakang tu. Aleh nak mamak jo apak-apak kalabiahannyo, katiko kudo yang ditumpangi dek junjuangan kito, Halimah jo suaminyo di atehnyo mamak jo apak-apak, mulai mamijak kampuang nan guguak ko, dia itunyo lapeh kayu tanam. Perbatasan kan ka di apo ko? Di Kelok Baracun. Ah, pas lapeh Kelok Baracun, dipijaklah nagari Said ko dek kudo yang ditumpangi Nabi Muhammad. Langsuang gemuruh sakali mamak jo apak-apak nagari Said ko, ah. Patuih barantam kilek barapi-rapi mamak jo apak-apak. Ndak lamo antaronyo, ndak tangguang labiah ujan di nagari Said tu, mak. Lah bara lamonyo ujan ndak turun di nagari Said, lah batahun-tahun, mak. Dek karano Nabi Muhammad ko masuak ka kampuang nagari Said, langsuang ujan ndak tangguang labiah ibu apak di nagari Said tu. Malimpah rahmat di nagari Said, katiko Nabi Muhammad dibawo dek Halimah ka kampuang halaman e. Ibo di rumah, Halimah yo lah basyukur nan. Dimuji awak nak dah. Iyo Halimah. Tapi anak kiramaik awak. Ha, panyakik lah ilang. Wah, ujan sangaik labek tu tadi. Ha, mudah-mudahan tanam-tanaman kito subur. Ari lah malam, nan 39 tu tantunyo lah tibo di rumah masing-masing. Ari lah malam, amak jo apak-apak. Ruponyo di rumah Halimatun Sa'diah ko tarang. Model lampu strongkeng tarang. Zaman itu kan urang lampu listrik je lah. Urang lampu-lampu togok je nyo. Tibo rumah Halimah ko tarang rumah. Sampai kalua tarang. Tamano-mano lo lah masarakaik. Ah, lampu Halimah tu. Mambali lampu di Mekah ni lah. Tarang rumah sampai kalua. Dek penasaran lah masarakaik nagari Said ko. Pailah mamak jo apak-apak dituruiknyo ka rumah Halimah ko, lampu a tu nan satarang tu bana. Lampu lah ado lah, urang lampu togok zaman itu. Ruponyo tarang sangaik sampai kalua tarangnyo mah. Dek urang panasaran, dituruik. Ruponyo mamak jo apak-apak di tangah rumah Halimatun Sa'diah ko, Nabi Muhammad ko dilaloan dek Halimah. Cahayo batang tubuah Nabi Muhammad ko mamak ruponyo yang sangaik tarang, sampai kalua rumah tarangnyo. Maantang-antang kaki junjuangan kito tangah rumah, Mak. Ah, nyo maampiang-ampiang tangan ni. Tamanuang lo urang kampuang deh. Halimah yo bana bauntuang. Tapi anak nan kiramaik ndak paralu mambali lampu lai. Satiok malam anyo Nabi Muhammad ka ganti lampunyo mah. Ah, ko lah luar biasonyo junjuangan kito ko. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Cahaya Angkau, wahai Muhammad, bagaikan cahaya matahari. Cahaya Angkau, wahai Muhammad, bagaikan cahaya bulan. Cahaya Angkau, wahai Muhammad, di atas segala cahaya. Ah, mangkonyo bacahayo tubuahnyo malam-malam, Mak, sampai kalua tarangnyo. Ah, urang lah baliak pulang lai. Iyolah, mujua na Halimah mah. Kabisuaknyo mamak jo apak-apak, ari lah pagi, ruponyo Halimah ko ndak badan awaknyo nan dikurok doh. Kambiang dalam kandang dikurok doh. Alah, alah. Kambiang biri-biri mah, rumah urang, rumah Halimah ko kan batingkek duo ko. Ah, di bawahnyo kandang lapang ko. Ah, ruponyo kambiang malabi lo bulu dikurok. Takana dek Halimah. Awak salamo ko kata-kata, dek karano Nabi Muhammad manyusu ka awak, ilang panyakik awak. Ha, cubo lu lah. Diangkuik Nabi Muhammad ko ka pintu kandang kambiang. Ha, diimbau kambiang sikua-sikua. Ha, sabalun kambiang ko dilapehan, dibaruiklah Nabi Muhammad ko sajak di kapalonyo sampai ka kakinyo. Ah, sudah tu kambiang kalua, ditakah ko lo kambiang tu. So. Licin bulu eh. Ilang kurang gapuak badan, cus, kajang lai. Tibo siko lai, Mak, dibaruik lo Nabi Muhammad baliak ko, ditakah ko lo ka kambiang tu. Satiok kambiang nan kanai baruan junjuangan kito ko, Mak, ilang panyakik kuroknyo, ilang gata-gatanyo, gapuak badannyo, licin bulunyo, mangirai luluha. Ah, ko lah kalabiahan junjuangan kito ko, mamak jo apak-apak. Ah, mangkonyo awak peringatilah mauluiknyo satiok taun, karano carito nan model ko, Mak, di bulan Mauluik kito bukaknyo. Kalau ndak ado bulan Mauluik, awak ndak ado bukak carito Nabi Muhammad nan model ko doh, Mak. Iyo, Mak? Ah, ko lah ibu apak, sagalo binatang mintak manyusukan, dek saking cinta kasih kabake Nabi Muhammad. Ah, ko dapek awak salaku umatnyo, iyo sayang awak tatuntuang, kasih awak talampau kabake Baliau. Apo caronyo? Kito hidupkan sunnahnyo, kito amalkan perintahnyo, kito hentikan larangannyo. Awak peringati peringatan Maulid Nabi satiok taun, dengan harapan awak diakui dek Nabi salaku umatnyo nanti di kampuang akhirat, awak mandapek syafaat daripado Baliau. Amin ya rabbal alamin. Lah satangah jam ambo bacaramah. Jadi, 15 ari ka muko, di ma awak zikir lai? Suringgek lai. Suringgek lai. Ha, doa dah. Yo, suringgek lai. Yo, yo. Dah, kan ado alang je dah. Ha? Kan ado alang dah zikir lai di taman. Ndak. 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 Harus ndak nak. Kalau yang pertama, minggu pertama. Kalau aku pertama ni, waktu kan, Senin pertama. Senin pertama. Ah, 15 ari lah, soalnyo alun cukuik lah, alun cukuik. Ah, jadi amak-amak, 5 barih ka muko awak zikir, yaitunyo di Patih Kayu. Ah, kok dapek kito nan sagalo tanago kini, iyo basawolah kito hadir, untuak maramaikan zikir awak ko. Ha? Tanggal 6, Pasamang tanggal 6, di. Zikir Angku Pasamang tanggal 6. Ayo, kalau ragu, mah, cari kalender panjang, mah. Oh, alu lai, tanggal 2. 22, yo. Ah, Isnin tanggal 9 lo, cek lah, alunyo tibo Pasamang lai dah. Ah, tanggal 6 baru zikir yang Pasamang Senin pertamo. Ha? Oh, ah, pilo. Ya. Ya, ya, ya. Iyo, iyo, ado lah lapenyo, mah. Ado lah, kan? Oh, malam ni. Malam ni, ya. Halo, urang, muluik di pesantren Ungku Luki, ari Akaik nan salamo. Akaik malam urang sia naiak. Ah, pagi-pagi makannyo, malam awak bazikir isuak di Patih Kayu. Halo. Ha, cuma ko takantuak lo alasan ni, baru nak tibo takantuak. Ha, biakan deh. Jadi tetap, nan patang ko mah di Patih Kayu nah. Ha, dulu tageser sakali. Di ari ujan mangkatutuah. Ha, sudah tu tibo lo ulang lo baliak. Ha, jadi mamak jo bapak nan ado zikir ko bantuaknyo sekitar siko umpamanya. Dibawa ka pasa. Ah, urang pasa ado mangikuti. Zikir gabungan. Ayo, cek lai zikir gabungan, mamak. Nan tanggal 27 di Masjid Raya. Jadi, kito mambuek kopi. Ayo, kito sadiakan minum kopi andaknyo. Capek amak-amak tibo. Ah, jan sabisa lo tibo. Awak pangka mah. Kok dapek magrib amak-amak lah tibo di musajik andaknyo. Malengkapi minum kopi awak. Ayo, urang ado nan magrib urang tu lah tibo sabagian tu. Awak pangka tantu magrib awak lah situ andaknyo. Ha, mulai patang ko, Isya awak minum kopi, urang bazikir kan. Ha, kok dapek Isya magrib tu manungkui minum kopi, awak ka batungkui juo. Tapi kok ndak batungkui, ha, edang ajo lo mandi kualah, salasai. Iyo, Pak. Nama kawan kito nan tibo, ha, tolong kito kasih kaba. Nah, ari Kamih bisuak kito nan mangaji tuo, mandanga caramah jo ka Kampuang Baru. Surau Baru. Kamih bisuak. Ayo. Awak pereng ngaji tuo, mandanga caramah jo awak di Surau Baru. Surau Baru mah. Di Kampuang Baru.